Abiya bisa neujelaskan teuntang batas-batas, teuntang batas-batas aurat ureuëng inong dan desya teulihat aurat ureuëng inong. Ureuëng inong meusaboh tuboh dalam mazhab Syafi'i, tanyoe mazhab Syafi'i, aurat nyang kon keu mahram. Étna aurat ureuëng inong ban saboh badan. Na ureuëng gobnyan aurat geuteutôp, artinya warna kulét teutôp, tapi beuntuk tuboh gobnyan hana teutôp. Mubalot badan lagée peuna nyan, lagée mubalot paéh. Meuri ju keudeh, nyan geukheun hana sopan. Tapi meunyoe mengundang kemaksiatan, adak beuteutôp warna kulét, gobnyan teutap meudosa. Meunyoe aurat, aurat nyang na bak tuboh geutanyoe ngon keuluwarga teuh na. Meunyoe teukeudi ngon adoe, ngon yah teuh, ngon aduen teuh, nyan sama dengan én aurat normal. Artinya bék ulok-ulok. Ha, meuteue teukeudi tajok tasôk bajée singlet. Ikeue aneuk, tanyoe ngon singlet. Ha, ngon rok paneuk, meunyoe ngon aneuk hana peue-peue. Ngon meulintée teuh hana masalah. Pakon meulintée teuh nyan, nyan ka geukira mahram. Tapi, nyang jeuet teusah aurat hana beuneung bak badan, nyan tok ngon lakoe. Ngon keuluwarga, ngon yah teuh, nyan sama dengan tanyoe geukira peulecehan. Nyan hana adab. Geuteubiet u luwa rumoh, ureuëng inong payah geutôp aurat. Bak soe geutôp? Bak pandangan manusia nyang lewat. Tayakin lé geutanyoe hana lewat ureuëng keu rumoh tanyoe. Adak hana lewat geuyue tôp. Pakon hana lewat ureuëng, na lewat taun. Hana lewat taun, malaikat ka pasti na. Nang keujeuet, tamanoe dalam kama, tanyoe geuyue pakai ijazah. Adak inan tinggai sidroe teuh. Tamanoe sidroe lam kama. Hana soe jeunguk, hana soe ngieng. Teutap geutanyoe geuyue tôp aurat nyang memang aurat nyan keuji meunyoe teuhah. Meunyoe tateubiet tanyoe ureuëng inong u luwa rumoh, dalam mazhab Syafi'i, maka nyang jeuet deuh aneuk mata. Meupaki mai kamoe nyoe biang hana gét puna muka-muka deuh, nyahok na haur sai droe na bak droe. Deuh bu pita nyoe kupakai kacamata mantong meuhaya-haya. Ha. Meunyoe dalam mazhab Syafi'i wajib tu mandum. Teubiet u luwa payah pakai sarong tangan, payah pakai sarong kaki. Ha, nyan dalam mazhab Syafi'i. Man dalam mazhab laén nyan dia, hana kupeugah nyan sabab droe kon ureuëng mazhab nyan. Sabab hana jipeugah meunan-meunan. Nyan payah ngon beuet, ngon payah peudeuntée, étna ukuran. Yang jelas étna aurat ureuëng inong, aurat ureuëng inong seluruh badan bagi yang bukan mahram.